¿Qué es el famoso anillo del pescador? Este anillo que se le ha visto a todos los papas que han pasado en nuestra historia y que lo porta únicamente él, el máximo líder de la Iglesia Católica. Este anillo del pescador lo recibe cada papa y es una muestra justamente de su autoridad dentro de la Iglesia Católica. Pero ¿qué es lo que pasa cuando un papa muere? El anillo del pescador se destruye. Este anillo, anteriormente hecho con bases sólidas de oro, tiene la imagen de San Pedro y el Papa lo utilizaba para firmar y para sellar los documentos oficiales del Vaticano. Es por eso que cada vez que un Papa muere o renuncia, este anillo es destruido, es rayado completamente y el Papa, en este caso, si renuncia, no se lo puede quedar o no se lo puede heredar a nadie porque pues lo que intentan es que no se falsifique ningún tipo de documento y se utilice el nombre del Papa anterior. Una curiosidad que tiene este anillo del pescador es que cada anillo contiene restos del Papa anterior. Es decir, el próximo Papa va a recibir un anillo del pescador con restos del Papa Francisco, que es el Papa que lamentablemente pues acaba de partir de este plano terrenal. Y únicamente el Papa es el que tiene derecho a portar este famoso anillo. Otro dato curioso es que Francisco pidió que su anillo no fuera de oro, sino que fuera de plata. Esto obviamente tomando en cuenta que él trató siempre de demostrar una imagen de sencillez, de humildad y no tanto de riqueza.